Makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapakipakinabang na informasyon, pareta, serbisyo publiko asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla.
rin makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa pagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bano na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DZKI Weather Update. Binabaybay pa rin ng karagatan, silangan ng Northern Luzon. At ngayong araw, nakikita natin na mataas na yung posibilidad na mas mag-intensify pa ito at maging isang super typhoon. At kaninang alas 4 ng umaga, huli itong namataan sa layong 350 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Taglay nito yung lakas ng hangin na 175 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 215 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour at sa kasalukuyan nakakaranas na po ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay, lalong-lalo na itong area ng Northern Luzon. Samantala, ngayong araw din po ay nakakaranas na din ng mga pag-ulan, lalong-lalo na din ang area ng Northern Luzon. Ito nga pong northern at eastern na part ng Northern Luzon, dulot po yan ni Bagyong Egay. And also, ang area din po ng east ng Central Luzon, maging yung nalalabing bahagi pa ng Central Luzon, ang bahagi ng Bicol Region, Calabarzon, maging dito sa Metro Manila, at ang mga lalawigan ng Marinduque at Romblon ay makakaranas na din po ng mga bugso ng mga malalakas na hangin and also magiging mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, dulot po yan ni Bagyong Egay. Samantala, patuloy din itong ine-enhance ang southwest monsoon o habagat na siya namang magdudulot ng mga pag-ulan dito naman sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At may kita naman po natin dito sa ating latest radar image galing sa ating DAET Doppler radar, itong sentro ni Bagyong Egay na patuloy pa rin nga pong binabaybay ni Bagyong Egay at ang karagatan, at may kita din po natin yung mga kaulapan na dala nito kung saan ngayong araw nga po yung mga malalakas o yung halos mga matitinding pag-ulan ay mararanasan natin mostly dito sa may eastern section ng Northern Luzon ngayong araw. At ayon nga sa ating latest forecast track analysis, ay patuloy ngang binabaybay ni Bagyong Egay ang karagatan at mas lumalapit na po ito dito sa may area ng Northern Luzon, kung saan ito ay kikilos pa northwestward or hilagang kanluran in the next 12 hours. At nakikita po natin na posible itong maglandfall or lumapit dito sa may Babuyan Islands, northeastern mainland Cagayan area. Mamaya po yan ng gabi or bukas ng
hapon. So nakikita nga po natin na malaki pa rin po itong sakop ni Bagyong Egay, kung saan itong areas under this yellow circle, yan po yung mga area na makakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. At nakikita nga po natin, gaya ng nabanggit din natin kanina, na in the next, within 24 hours or ngayong araw, ay posibleng mas mag-intensify pa si Bagyong Egay at maging isang super typhoon. At hindi rin po natin inaalis yung possibility, may kita natin dito sa ating forecast track na meron tayong tinatawag na cone of probability kung saan may posibilidad na maaring mas tumaas or mas bumaba itong track ni Bagyong Egay. At kapag nga mas bumaba ito, ay hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito ay lumapit or maglandfall dito naman sa may northern mainland Cagayan or sa area ng Batanes. And inaasahan din po natin na itong si Bagyong Egay ay lalabas naman ng ating area of responsibility by Thursday morning. At sa kasalukuyan nga po, dahil mas papalapit na or mas lumalapit na ito si Bagyong Egay dito sa may silangan ng Northern Luzon, ay mas dumami na rin po yung areas natin na under wind signal number 2 at 3, kung saan wind signal number 3 po natin ay nakataas sa Babuyan Islands, northern at eastern portions ng mainland Cagayan, maging sa northeastern portion ng Isabela, kung saan posible po itong magdulot ng mga moderate to significant damages, lalong-lalo na po sa mga structures na gawa din sa light material. Samantala, wind signal number 2 naman po ay nakataas dito sa may area ng Batanes, sa nalalabing bahagi pa ng Cagayan, sa rest of Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, sa nalalabing bahagi pa ng Apayao, sa Kalinga, Abra, Mountain Province, maging sa bahagi din ng Ifugao, sa northern portion ng Benguet, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa northern at central portion ng Aurora. Samantala, ang wind signal number 1 naman po natin, nakataas pa din sa bahagi ng La Union, Pangasinan, nalalabing bahagi pa ng Benguet, Nueva Vizcaya at Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, maging sa bahagi din ng Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, sa Quezon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, sa bahagi ng Catanduanes, Albay, Sorsogon, maging sa northern portion ng Masbate, kasama na dyan ng Burias at Ticao Islands, kung saan yung mga areas po na nabanggit natin, makaranas po yan ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. So pinag-ingat po natin yung ating mga kababayan at tayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga LGU para po sa mga aksyon na dapat nating gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, dito din po sa area ng Visayas, meron din tayong nakataas pa na tropical cyclone wind signal. Dito naman yan sa bahagi ng northern Samar at sa northern portion ng Samar, maging sa northern portion din ng eastern Samar. At para naman po sa mga pag-ulan na dala ni Bagyong Egay, ngayong araw ay makakaranas ng mga halos tuloy-tuloy na buhos ng mga pag-ulan. Ang eastern portion ng Babuyan Islands, maging yung northern portions ng mainland Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Samantala, mga matitinding pag-ulan din po yung mararanasan sa Ilocos Sur, Abra, northern portion ng La Union, sa western portion ng Kalinga at sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, mainland Cagayan at Apayao, at meron din tayong mga malalakas na pag-ulan na mararanasan sa bahagi ng Batanes, northern at eastern portions ng Isabela, maging sa northern portion ng Zambales at sa nalalabing bahagi pa ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. So ngayong araw po, ina-expect natin na makaranas ng mga malalakas na pag-ulan na dulot ni Bagyong Egay ang halos buong bahagi po ng Northern Luzon. So pag-iingat sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, bukas naman ay meron pa rin tayong mararanasan na halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan dito pa rin sa bahagi ng Babuyan Islands, Ilocos Norte, northern portions ng Abra, maging sa Ilocos Sur. Samantala, matitinding pag-ulan din po yung mararanasan dito sa may Batanes, northwestern portions ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at nalalabing bahagi pa ng Abra at Ilocos Sur. Samantala, malalakas din po na pag-ulan sa Benguet, La Union, Pangasinan,
western portions ng Kalinga at Mountain Province, maging sa northeastern at southwestern portions ng mainland Cagayan at nalalabing bahagi pa ng Apayao. And by Thursday naman ay patuloy pa rin makakaranas ng mga malalakas na pagulan ang bahagi ng Batanes. Samantala, bukod sa mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Egay, ay ito namang enhanced southwest monsoon ay magdudulot din ng mga pag-ulan sa western portions naman ng central at southern Luzon, maging sa bahagi din ng Visayas. At muli po, yung mga areas na nabanggit po natin, pag-iingat sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And also makipag-ugnayan po tayo sa ating mga LGU para sa mga aksyon na dapat natin gawin para sa ating kaligtasan. At muli, para naman dun sa mga areas natin under wind signals, yan po yung mga areas na makaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. At maaari nga po itong makasira ng mga structures, lalong-lalo na yung mga gawa sa light material. Samantala, bukod nga po dito kay Bagyong Egay, yung enhanced southwest monsoon naman po ay magdudulot din ng mga bugso ng mga malalakas na hangin dito sa area ng Luzon, Visayas, maging sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, maging sa northern portions din ng northern Mindanao at Caraga. At bukas naman, magdudulot pa rin ito sa Luzon at Visayas ng bugso ng mga malalakas na hangin. And by Thursday naman, dito din sa bahagi pa rin ng Luzon at sa western Visayas. At sa kasalukuyan po, meron din tayong high risk ng storm surge dito sa mga areas ng Batanes, Cagayan, kasama na yung Babuyan Islands, Isabela at Ilocos Norte, kung saan pag-iingat po at paghahanda para sa ating mga kababayan dyan. At muli po, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga local government units para po sa mga aksyon na dapat po natin gawin para po tayo ay ligtas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Hi mga tugang, good morning! Good morning, good morning, good morning po sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan masabaw an sa tuyang panahon. Pero dawa nga ni gwa kaya kita nin ginibo na pating super typhoon. Ining si Guy base po sa advisory kan Pag-asa po mga tugang. Nayong pondo ining pinaka-latest ngunyan alas 8 ni na pagkaaga po mga tugang. Ngunyan dapat sa 25 kan bulan na Hulyo. Good morning Philippines! Sabi nga ni dumating na po ang bagong Pilipinas. Ayan po, duman yan sa naging sona ni President Ferdinand Marcos Jr. mga tugang. Kadakol po kitang dapat na pag-urulayan ngunyan dapit sa mga naging kaganapan kasod mga tugang. Ano na po manangyari duman sa mga kayan, mga progresibong grupo. Kadakol pong mga pinaghahalat, alagad nga duman po sa ginibong Sona kan Presidente. Mga tugang, kaibanan ko sa main control, si Chief Engineer Abilin Don Turalio, si Bert ini o si Ricky? Yeah? Si Bert Cabrilla sa iyo. Ngirit pati sa ko si Bert dyan sa luwas. Ano? Ngirit pati sa ko. Haros kaya magka-parehas ka mo. Lalo na kung kamo gabos nakakopya. Kaya dapat digdan sa rumayong bigote daw. Halian ta. Nariribong ako sa duwa. Anyway, mga tugang, si Bert Cabrilla sa information. Si Jimmy Guanzon naman sa transmitter side.
And of course, madugang si Ma'am Kylie Gasyon, yaon man sa mga admin and kaibanan ng mga alalay, mga kuyan digdi, mga pagiribang future ECE, Electronics Communication Engineer. Mawawaran na kitang trabaho kayan digdi. Mga nag-OJT po inihali po dyan sa CSPC digdi sa Nabwa mga tuga. Ako po ang saindong amigos sa radyo poon kay to parang RPNDC kay poon kad abot ngunyan. Tunog pa man giraray. Ako man poon kad abot ngunyan. Nagtataram pa man giraray. Ako po si JB June for the floor. Sabayan man po kaming naantabayanan sa mga social media account. Aron ka na Facebook Live, Twitter, YouTube channel. Pwede po nindong likes, i-share, i-follow, i-subscribe ang sa moyang YouTube channel mga tugang. Paki-search lang po nindo sa Google RPN DCKI Iriga. Asin pwede man po nindong i-search sa rpnradio.com ang sa mga official website kan RPN DCKI. Takadakol po dyan mga impormasyon, bareta mga tugang na mababasa po nindo. Lalo na sa mga nangyari po digdi sa Rinconada area, Camarines Sur, Bicol Region, asin buong Pilipinas. May kanya-kanya man kaming bet mga tugang na lugar. Kita, digdi kita sa Bicol Region. Kaya kan sarang aldaw, yaon kita duman sa partido area. Na naghahanap kita nin mga informasyon. Alagad daw nga ni medyo mauran, nagpapadunag na sa naman kita. Maayo kitang magiginip. Welcome po mga tugang digdi sa programa. Ini po ang Bicol Connection sa RPN DCKI. Bicol Connection. Ayan Bicol Connection po yan. Sabi ko na nga sabi kan pag-asa mga tugang so pinaka-huring dispatch so kan bareta. Saro na pong super typhoon, ini pong si Igay, base po sa pag-asa advisor alas 8 ngonya na pagkaaga, Hulyo 25, 2023, ultimo ang sentro kan Bagyo mga tugang, nasa distansyang 3 kilometros sirangan kan Tugigaraw City. And duman po ini sa Cagayan, ini po naghihiro northwestward sa rikas na 10 kilometros kada ora kaya per ora. And syempre, gawa na po kitang tropical cyclone wind number 3 sa nagkapirang lugar digdi po sa nasyon. Gustong sabihin, pag nasa tropical cyclone wind signal number 3 na po, gwapo nin makusog na rapado kan doros, storm force wind, and syempre nagabot po yan mga tugang ang potential impact kan nasabi ng doros, moderate to significant threat to life and property. Digdi po sa Luzon, ulitin ko, so sabi kan pag-asa, Babuyan Island, signal number 3 na po yan. Northern and eastern portion kan mainline Cagayan, kabali po dyan ang Santa Ana, Gonzaga, Peña Blanca, Gataran, Lalo, Alcala, ayan. Igwa ko digding na abot na mga tugang. Duman sa Bagaw, kabali na po sa signal number 3 ang Bagaw, Cagayan. Inabot na niya to yan, Chief Engineer. Mga almost 1 hour pasiring na po yun sa Sierra Madre. Duman sa northeastern portion kan Isabela, Divilacan, Maconacon, Palanan. Asin sa northern portion kan Apayao, mga tugang gabos po yan, nasa signal number 3 na po. Nasabi ng mga tugang na bagyong si Egay. Pasensya na nagtindog kay ako. Igual lang akong pinag-ondig diya. Dipisil po lang pag nagpaparainop nin malipot tabi, Engineer Lindon Toralio, kaya ka di para inom nin malipot na tubig ha. Taningan boses mo, day na raraot. Di kang para inop nin tubig, maripad tong maligamgam lang. Pampagwapo pa yan.
And sa Luzon, mga tugang, ang signal number 2 man, signal number 2, Kabalan, Batanes, hanapon ko so Camarines Sur. Kita po nasa irarom ka na signal numero 1 po, mga tugang. Kabali po ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island, and Ticao Island. As in, kabali man po dyan, La Union, Pangasinan, rest of Benguet, rest of Nueva Vizcaya, rest of Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila. Nasa irarom kan wind signal number 1. Grabe mahiwas mga tugang ini pong si Bagyong Egay, mga tugang dawa medyo sabi nga ni daiman nga malandfall sarin man na parte kan pero duman po yan sa North Peak. Duman po yan sa North Peak kan pwedeng agihan. Nindiit na North Peak kan Luzon, mga tugang. Duman sa Babuyan Island. Pero kita kabali kita, mga tugang, digdi sa inaapod na digdi sa inaapod na wind band kan nasabi ng bagyo, mga tugang. Kaya likay lang po, abot yan duman sa may parte kang Samar. Ini pong kuyan kan bagyo, mga tugang, kaya kita po maglikay na sana po. Mas maray na po itong mamanmaraot na maglikay. Kung day po kita malikay, mga tugang, baka pagabot kan oras, mabigla na sa naman kita. Garo may nagpapara apod kaya digdi sa kuya, na lobat lugod kita. Anyway, yan po, batugang nagkamugtakan kan sa tuyang panahon sa mga naka-Facebook Live. Ngunyan, pasensya na kamo, so, Facebook Live ko, igwa na patinin mga nag-likes, Si Sir Jobet Ibo Cortez, good morning, sir. Kumusta ka na lang po dyan sa J5? Kumusta ang quantum niya to dyan? Garo ma-encode ka na kan mga code. Madali na pong matapos. Madali nang matapos ang bulan. Bayan ng mga dugang, sabi ko na nga talagang sunaging sonak kan na presidente. Kadakol po kan mga nag-aasaman ko na kan mga gustong ipaabot sa inda na madangog, lalo na mga tugang duman sa mga concern man po ninda. Pero naging magayon man. So naging sonak kan na presidente po, mga tugang, duman sa pinakahuri niyang pagtaram, dumating na ang bagong Pilipinas. So, ini po ang kumpiyansang ipinagpahayag ka na presidente kasod President Ferdinand Marcos Jr. sa iyang panduwang State of the Nation Address duman po sa batasan na pambansa duman sa Ciudad Can, Quezon. Sabi niya, ang kamugtakan kan nasyon pusog o matatag, asin marhay, asin ang bagong Pilipinas, uminabot na. Yan ang sabi kan Presidente Kasodma. Aros, mga tugang, sabi kan Presidente, kumpiyansa siya. Further buoyed by the world-class Filipino workforce demonstration of love for their homeland. Every Filipino ngaya unanimously rise into the challenge that we have made to them to be part of the nation future, mga tugang. Preparado ay sindang magtaunin tabang huli sa namumutan nindan sa indang kapwa Pilipino, asin namumutan ninda ang Pilipinas. So, magkapirasan na po yan. Haros kadakol po, mga tugang, kan mga lalo na ini pong food security. Saro po yan sa mga tinawan na doon kan sa tuyang presidente. Ini pong mapadapit duman sa food security po, mga tugang. Kaya dumating na po ang bagong Pilipinas, sabi po
kan presidente. Pati duman sa ladok nin health po mga tugang, sa lado nin health man, sabi kan presidente, an presyo ngaya kan panginot na mga bulong nabawasan na po nin haros 40%. Sabi po yan kan presidente po mga tugang, kasod ma sa iyang zona na ginibo po. Talagang kadakol kan mga nag-aasa na sa paagi kan mga ipinapayag na kan presidente, talagang sinda kakatauman o matatabangan na buminaba na ngayon nin 40% ang presyo kan mga importante asin panginot na bulong digdi po sa nasyon kan na Pilipinas po mga tugang. And iguan na ngayon mga medisina na nagbabama ng presyo ng 90%. Kaya sa sayang State of the Nation Address, panduang beses mga tugang sabi kan Presidente, ang pag-iingon at tapyasan ng presyo kan mga panginot na medisina, ini po nagibo posible sa pagikan primary care provider and networks. Sa pagipagtabangan kan local government units, mga asin private stakeholders mga tugang. Naan pag-iingo ini po suportado man kaninapod ngunyan na a better and more efficient Philippine Health Insurance Corporation o ining PhilHealth po mga tugang. So magkapirasa na po yan sa mga naging laman duman sa ginibo mga tugang na second State of the Nation Address kan Presidente. Pinagalat ko duman sa issue man sa West Philippine Sea. Medyo kuyan lang pinahapyawan sa kan presidente ang issue po mga tugang sa West Philippine Sea. Lalo na ang panggigipit kan nasyon kan China. Dahil gayo partikular na pinagsambit kan na presidente, ang issue kan pambubuli kan na China sa West Philippine Sea sa iyang State of the Nation Address pandua. Alagad sabi kan presidente, padagos na poprotektaran kan sa iyang administrasyon ang soberenya kan Pilipinas. Our journey to progress requires not only unity and social cohesion among our people, and it is also imperative that our nation remain intact and inviolable, our sovereignty preserved. Sabi po yan kan presidente. Kabilang duman sa audience si China Ambassador to the Philippines, Wang Silian. We will protect our sovereign rights and preserve our territorial integrity in defense of the rules-based international order mga tugang. So, ayan, parte man po yan. Dahil gayo natawan po nin prioridad kan presidente. Salado man po kan infra project mga tugang, ini po kukuyantasan na, pinagre-review. Pagtaram kan presidente sa iyang State of the Nation Address, sa infra man mga tugang, Bell Bitter More. Yan po ang pinagbidaman kan presidente. 8.3 trillion Build Better More infra project na pinagbidaman kan presidente. May man kita maginibo sa iba talagang kontra yan. Pag kontra ang sarong tao, daw anong gibuon, kontra yan sa mga pahayag kan presidente. Kaya pinag-orgulyo kan presidente ang 8.3 trillion Build Better More program kan sayang administrasyon. Na ang sayang pangako ng mga proyekto mapapakinabangan sa interong Pilipinas. Galing-galing talaga ini po daan kausa kan may pagpadagos ang pagrambong kan ekonomiya asin ang infrastructure development kan nasyon kan Pilipinas.
At yan, ipagpapadagos niya to yan matugang tamay boy naman ang report kita. Halis sa to yung karonda ko niyan. Bicol Connection Report. Nasa linya si karondang Ate Glenda Capalos Biares. Ate Glenda, good morning. Buenos dias, amiga. Please come in. Buenas dias, karandang June, siring man sa mga nagantabay sa tuyang, unyan na pagkaaga, medyo pagkamakulimlim na naman ang kamuktakan kan sa tuyang panahon. Yan, pero dahil iniulang duman sa may mga importanteng kalakawan, unyan na pagkaltaw. Ang problema ko lang dyan, pag makulimlim ang panahon, lalo na kung mayong isasap na, kadipisil. Mati-mati pati ang gutom pag-arog sa inyong panahon. Oo. Kung anong yaon dyan, may balaw ka dyan, may kamatis, gisahan na, iyon na yan. Masiramon yan pag malipot ang panahon, karondang June. Correct. Angon yan, pag-arog ka ini na malipot-lipot ang panahon, uso ang mga panira na igwakan gata. Ayun. Uy, Domingo, yaw na ko duman sa Goa, nagirumduman ko ang suso, inadobo sa gata, uy, aba na akong siram. Ay, aba, na masiramon talaga yan. Kaya lang bihira na ako makahiling kan, maski dyan sa saod. Napakabihira kan suso. Ara mo kung... Maski itong bibig. Oo, ara mo kung sa inyan, hali. Tadig di sa Camarines Sur, sa tuya, garo kulang na duman yan sa Camarines Norte. Duman ka makakahiling ka yan. Adik di sa tuya, kahit to kadakol ka yan, pero ngunyan, napakabihira na. Ang problema. Sambahan na lang kung makahiling kita kayan, karondang June. Igwa kayan puti, igwang itom. Pero adobo sa gata, uy, aba na akong siram, maali-ali pa. Kulor itom. Tamang-tama. Ang problema lang, kung ikamasupsup ka yan, dahil pagsupsupon bigla, makaabot yan sa lanuhan mo. Makaiba si Kuyan, si Shell, o kaya ito ano ka ba? Correct. Anyway, talagang nagigigiramdaman sabi mo pag medyo malipot-lipot, aba na akong Kuyan, matingating talaga pag ang buhay arog kayo na. Iyo nga ni. Bueno, sa tuyang informasyon, nakaulay ko si Ma'am Malu, si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakid. Kaya lang, dangog-dangog ang napalibot niya na talaga maribukon, taigwanin aktibidad sa PRO5, Karondang June. Ngunyan na pagkaaga. And connection pa inikan, PCR month celebration, ngunyan baga na July. Karang aldaw na lang, tapos na ang July, pero may mga activities pa ang PNP Bicol. Karoon na nga nidigdi ining sports fest, kung saan pinagpunan alas 7 yung pagkaaga. Kaya ito nga ni mga chiefs of police, haros duman. Ito mga kabali sa sports fest, ngunyan na pagkaaldaw. Sabi ni Ma'am Malo, ay hindi kita madinig, maingay. Talagang busy ta siya baga ining madalas na nag-MC pag igawakan mga event o kaya mga activities yan po sa PRO5. Siguro sa mga masunod na oras, makaulay ta siya para maraman ta kung ano man itong mga kawat na pagraralabanan kan mga kabuhan kan PNP Bicol, kung saan ano man ang mga premyo ka ini. Diyan ini ginigibo sa PRO5. Pero itong opening program kasubago sa Albay Astrodome Tabi ginibo karondang June. Maski na nga ni araw kanian kamuktakan kan panahon. Sabagay, warang problema ang venue may kayan baga tulanog, warang problema. Duman talaga ginigibo man ang mga darakulang okasyon. Mga aktibidad. Mga aktibidad sa syudad kan Legazpi. Kaya dakol pa patapuso na pan mga activities kan Philippine National Police. Saro na nga ni Dikdi ining pinakaabangan, Battle of the Band. Isa daw ang manggagara na Dikdi. Kanya-kanyang provincial office kan Bicol, syempre may pambato ang Kamsur kayan. Maraman takon isay po ang manggagana na battle, Dikdi po sa Battle of the Band, isay ang pinakamatibay na mga parakanta, Dikdi po sa Battle of the Band, and syempre itong iba pa mga activities in connection kan Police Community Relations Month ngunyan pong 2023. And sa iba pang informasyon, Karondang Ate Glenda. Aram mo si Police Brigadier General Wistrimundo Ubinke, pinagbibiliban yan kadakol kang naghahanap na mga parbayling pulis
Lalo na duman sa mga evacuation center, tinawanin kaugmahan sa mga nasa mga evacuees, may mga nagbabayling pulis. Sabi nga duman sa Metro Manila, Sedo ngayon naging choreographer, sabi man ka na sa ay mga problema ngayon, yung iba, kundi si General Ubinki. So maray pala niya magbayli yan. Kada ako naghahanap daw kayan. Kan video Iyo, karon dan June. Digdi sa Tuya, lalo pa ang mga evacuees, kaipuhan kayan ito mga kumbaga, mga stress reliever na pinag-aapod. Ma-entertain man lang sinda arog na pa ang mga kakian. Kaya ang mga pulis niya to, bakulan yan na equip kan mga badil kundi may mga talento yan na daragara. Siring na sanakan, pagbayli, pagkanta, pagtauponin, entertainment sa Tuya po mga kababayan. And nakaka-tauman pa ganin kaugmahan kunyaon, halimbawa na lang sa mga evacuation centers, di magparaisip kang grabing problema, maski sa araw kayo na pagkakataon, malingaw-lingawan ang problema, ma-entertain. Kayo ni po mga kabuhan kan PNP na may mga talento sa pagkanto, sa pagbayli, tapos igwapa kan mga gimmick, mga papremyo sa mga kakian, na mga ma-join sa indang mga pag-games, magayonon ini karondang June. Kaya sa tuyang police and PNP, manlain-lain skills kayan, siring man kan mga kabuhan sa Philippine Army, kanya-kanya pong skills. Sa apply may nakakaagyan, special skills. Halimbawa, kung sa engineering ka matibay, duman ka ibabali sa grupo kan mga militar na mga nagko-construct baga nin harong, nin building, yan man ang sa indang linya. Kung mahilig man sa musika, pwede ka sa PNP or Army Band, ibali. Oh, igo dyan. Diyan nga ni baga sa diyan baga sa PRO 5, kung nadalan mo na ini, pag iguanin parada, yan ang sa indang PRO 5 band, siyempre, di mawawaraan mga magagayo na mga majorettes kan PNP Bicol. Mga kabuhan yan. Member man yan kan PNP sa Rio. Igwa ko dyan kami kaya kahit kan banda sa UNEP, aram mo man sana yan, and St. Anthony, may nag-recruit sa Muya kadto na mag-member sa PNP. So mga pag-iriba ko, nag-member si bisado mo si Jimmy Kuyan, taga dyan sa sentro kang Iriga, nag-member sinda, uy, aram mo, mga retired na yan, magagayo ng mga kuya nindangon yan. Kaya sayang, di ako nag-iba kayo ito. Kung nasa police band man kita kayo ito. Sayang na sayang talaga, Ate Glenda. Iyo. Ate balita, kung bagaan sa imong destiny, yaon sa mikropono. Ha? Ganun ba yon? Iyo. Ayo. Pero, kung baga, parte kan, kuyan, memorabling mga panahon. Correct. Makonsuelo ini, ang majorettes kan PRO 5 kung madadalan o madalan kan mga gabos na mga parantabay niya to talagang magagayon. May mga daraga pa dyan, pero itong iba, syempre, pwedeng may agom naman. Pero talagang mga piling-pili, itong mga majorettes ninda, yan man ang sa indang ginigipo pag may mga aktibidad, igwasinda kan na parada, yan man ang sa indang mga pambato. Lalo na ngunya na mga Pinya Francia na, abang-abangan na yan. Ngunya na Pinya Francia, ang PNP band, digdi sa Bicol, saka ang mga majorettes na yan. Abang-abangan na yan tabi, karundang Ate Glenda. Posible na maging kuyan sinda, maging guest. Dahil man yan mabali duman sa competing, siyempre, mga eskwelahan. Guest participants, para mahilingan sa indang talento, and siyempre, ma-promote na igwapo kayan ang PNP Bicol. Ipahuri sa mga magagaling na majorettes kan man lain-lain ng mga colleges and universities digdi sa Bicol, ang mga majorettes kan Philippine National Police Regional Office 5, magagayon yan. Kung ako napapasala, lagpas yan sa lagpasampulo o kaya, araw kaya na JV, magagayon talaga mga 6 pati yan, haralangkaw. Ano yan? Ano yan? Ang mga babae daw, kuyan, pag nakahiling manin sexy, halangkaw, mga long-legged, ano yan kuyan man, buyong garo, igwang kuryenteng na daloy sa indang hawak.
Normal na yan. Normal yan. Paghasa naman, Ma-appreciate Garo. nga to. Oh, paghasa ako nga naman, ni, ano. ako nga ni, babae ako, pero na-appreciate nga to. Correct. Ang mga siring Oo. na ngayon. Paghasa Dahil naman. nakatamag pararayo. Dito na pararayo. Hilingon mo lang si Ma'am Kayla Ligasyon talagang magayunon. Long-legged? Ha? Yung Ay, talaga. magayunon. Talagang daipaw huri. Baka Duman sa mga kadaragahan, mga major sabi, karondang June. Baka nag-majorate man ni dyan sa Buhi Lyceum, dahil daw. Dahil ko pa aram ang background masyado. Pero posible. Ang aram ko dumanin ni sa Legazpi nagklase. Posible. Baka kayo ito talagang pampatuman sa mga arog kayan si Ma'am Kailangon nga ni hiling-hiling pa sa iyang kagayunan. Correct. Ano pa daw kay itong sa iyang kapanahunan? Ay, talagang magayon. Pag sinabi mong kapanahonan, tanongon yan, 16 na, dahil pa man. Dahil pa man, itong panahon na talagang kuyan sa nasa sweet 16 arog kayan. Gano'n, Oo. Pero kung yan paman giraray, dahil pauhuri ang beauty ni Ma'am Kayla. Bueno, sa tuyang informasyon pa, karondang June, digdi sa Bicol, may nasa kote na sinasabi na miyembro kan NPA. Sinuningani na arresto for medyo po sa manhunt operation na ginibo kan mga autoridad. For medyo sa kasong attempted murder. Nako. Ini matrayon pong joint operation sa pagkultanan po kan PNP Bicol and Philippine Army nagresulta sa pagkaka-aresto kan sarong may pangaran na Elmer. Ining si Elmer sinasabi suspected member kan New People's Army kung saan nasa kote siya kan Sudma. Ang nasambit na persona na atubang sa kaso kriminal, ini pong attempted murder. Sinining si Elmer na sinasabing miyembro kan Philippine Army o kaya bistado man as Jumel. Ini na-apprehended sa Barangay Rizal, Jubillar, Albay sa command under the command of Nelson Octavo Nuida kung saan nakadakol kan mga alias na ginagamit karondang June. Ang operasyon, ini po pinagsagibo sa pagi po kan nagkatarang units kay bana na dyan ang 1st PMFC, ang Jubillar MPS, Canalbay PPO, 93rd Special Action Force, ang PNP SHAF, ang 49th IB, Philippine Army, ang Philippine Army Military Intelligence Company Unit 5, asin nagsaginsag o kaya ko yan, nag-akto bagasinda kung saan yaon ini pong warrant of arrest na pinag-issue kan sarong RTC gikan Legazpi po kan rekomendadong piyansa na 120,000 pesos. Ang suspect yaon ang unyan sa custody, pinagdadara po sa Villar MPS for proper disposition. So, ang pangapunan kan PNP Bicol sa pagi po ni Police Brigadier General Ubingke na makipagkooperar ang mga namamanuaan para po sa ikakadakop kan mga wanted person as in may mga kasubagang kriminal. Arog na lang po kayo ng sinasabing suspected NPA na si Elmer na matarayon po na nasa kote na kan autoridad kasuudma. Asin iningani, yaw na sa kustodiyang unyan kan mga autoridad dyan po sa PNP Bicol or PNP Legazpi or sa sa duman ginibo initong operasyon kan PNP and Philippine Army. Duman pala dun sa mga naghahanap nin trabaho, igwaman in pangapudan ang PDEA. Philippine Drug Enforcement Agency o duman sa mga bagong makagraduar, tamang-tama ini. Ang PDEA mga tugang nag-aakong niya in application para po sa pagiging Intelligence Officer 1. Kaya pagkakataon na po nito ini. An eligibility requirement. Go ahead, Ate Glenda. Ate Glenda. Bicol Connection. Uy, naputol. Sige, halaton niya to.
Magayon na bareta yan, daman sa mga mayong trabaho, taan na pedeya, naghanap mo niyan nin mga intelligence officer 1. Ate Glenda, please come back. Iyon naputol. Ano daw niya ako biglang naputulan sa tuyang linya. Dahil ka pa kaya nagpapa-registered last day na patingon yan. Oh. Kasi na, gabos na SIM card ko registered na ini, karon dan JB. At kanenot pa lang na, kanenot nga ni, naka-10 lugar akong attempt, antes ako na naka-register. Talagang kasagsagan, kadakol, sarabay-sabay ang nagre-register kahit to. Pero, kaya wala nang problema sa kuyang SIM card. Ako nga ni kahit to, naka-registered man na Globe SIM card ko, alagad ngo niyan, emergency call na lang. Anong nangyari? Yan lang. Baka ko yan, baka load ang kaipuhan. Globe yun, kaso mga kasagsagan kahit to, mga 1 week pa sana, kita man baya, ignorante sa pagpaparegister. Nagpa-register tulos ako, pag-abot kan oras, call emergency only. Yan lang ang problema. Pwede pa makahabol doon sa mga day pa registered ang SIM card, aprobitsaran. Balikan ko karandang sige ta, magayon na bareta yan. Magayon yan. Oo, sige. Para naman sa mga naghahanap po ng trabaho, be a PDEA agent. Ang PDEA nag-aakungunyan kan aplikasyon for Intelligence Officer 1. Eligibility requirement, mas karin po sa minasunod. Ining bar or board exam passer, civil service eligibility, professional level. Ini pong CSC eligibility o kaya honor graduates. And eligibility is qualified by CSC under special law. So yan po, kung kamo, mas karin dyan, pasado kamo, pwede kamo na maging PDEA agent. Para po sa mga iba pang detalye, pwede kamo mag-apply sa inda online or mag-proceed sa inda pong opisina. Pwede po sa www.gobiernos.com, pwede nindo yan na i-click and yan na duman ang details or hanapan nindo na website ang page ka na PDEA para sa kompletong detalye. Ngunyan baga dyan, aros taon-taon ang mga graduates niya to kadakol, pero kadakol man kan mga tangunyan wala po ng trabaho. Correct. Kadakol kan mga bakante, pero ang mga applicants kadakol man, aniba man, ang tangunyan, dahil po ni nakaka-apply, dahil nakakalaog. So pagkakataon nindo, ara mo kaya, makalaog. Aniba, Ate Glenda, ara mo kung ano, taday nakakalaog, nagpaparapili kan sa indang gustong trabaho. Totoo yan. Ay, nako. Totoo yan. Abonindang dahil na mamili. Abonindang magsakripisyo nga na sa una. Normal man po yan. Kita baga kayo sa trabaho. Kita nga ni, naging kuyan muna kita, naging reporter, naging para barag-barag kita sa tinampo bago mo kita nakapagtaram sa mikropono, di ba? Iyo, kaya ang sistema kayo ito. Dahil pwedeng magtukaw sa mikropono sa laog na dahil ka nag-agi muna sa luwas. Correct. Dapat nga ni, iguang mo ng experience bago ka tawanin maray na posisyon. Totoo yan. Pero ngunyan, siyempre may mga pagbabago naman. Halimbawa, kung matibay ka sa alinyang yan, kung DJ ang pagiging talent mo, nasa imong kumbaga dyan ka magaling, pwede ka tulong isabak sa laog. Pero ako, ka muna magpuon sa pagiging reporter, araw ka yan. Ako, ang advice ko, dahil na maglaog sa reporter sa radyo, DJ, mawawaran kitang trabaho. Ay, abaana. Ayo. Pero kadako kan mga kuyan, ito baga mga job vacancies sa ngunyan. Diyan nga ni sa PESO Iriga, Public Employment Service Office, ito mga nangangaito na mga establishment sa Iriga. Kadako dyan nakapaskil. Itong sa indang side kan sa indang opisina, haros gabos yan may mga nakapaskil na mga papel. Nakakaan dyan ito mga trabaho na pwedeng applyan. Kaya aprobitsaran po inis, pero mas magayon na makalaog talaga sa gobyerno karondang June. At kumbaga, stability, yaon dyan, mag-retire ka man, igwa ka nin pension, magsiday ka ng trabaho. Yan ang bintahay kanyaon po sa gobyerno. Kaya aprobitsaran naman po sa mga parantaday ta ng mga job seekers, ang PDEA, naghahanap po nin mga aplikante ngunyan na panahon PDEA agent ang sa inda pong
hinahanap. Eligibility ang kaitungan. Kung kamo eligible, apply na kamo, pasayang kan oportunidad. Yan baga karon dang June, medyo na haloy-haloy yan sa tuyang urulay, ngunyan na pagkaaga. An oras ko eksakto alas 10 min pagkaaga. Abo mo kayan, medyo nakuyan man ako, nakapahingalo. Walang problema. Kung gusto mo, dagdagan pa niya ito ining sa tuyang aram kong kadakol ka dyanin mga impormasyon, kay po niyan kan sa tuyang mga paraan tabay. Kundi, inom ka muna nin kape, baka maliputan ka. Walang problema. Sa amay na pagkaaga, nag-inom na ako kan kape. Kape ni Isay. Angon yan. Kape mo. Angon yan. Ha? Ano yan, kape ni Isay, kape mo. Kape ko. Okay, yan muna. Okay. Balik ako at sa iba pa informasyon. Available na si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakid sa garusya na naman ang MC kan okasyon sa PRO 5 and Sports Fest. Ngunyan na pagkaldaw. Dito sa location para po sa RTM Radyo Roda Iriga, Glenda Capalos Biare, si reporter. Bicol Connection Report. Thank you very much. Kikarondang Tiglenda Capalos Biare sa iyang mga impormasyon. Sa Tiglenda, dahil po yan nawawaran mga impormasyon mga tugang. Siksik sa mga impormasyon. Andara-dara kaya ni Tiglenda Capalos Biares po mga tugang. Salamat na maray, salamat, and ingat-ingat lang po tabi Tiglenda sa pag mamaniwakan sa imong bisikleta. Ay, oras na bang mga tugang ngunyan, eksakto na pong alas 10 nin pagkaaga. O yan, oras na yan. Sabi ko na nagpunan ni Kasodma. Oras na yan natod sa Indo ni Kana Matcharon. Ang masiram na matcharon na mababakal dyan sa Bulwang Bao, Camarines Sur. Asin na bilog na Bicol, asin na buong Pilipinas na po. Kadakol na kan mga nagbabakal kan matcharon mga tugang. Fresh matcharon crackers. Owned and managed by Mr. Armando Mendez o Bulwang Bao, Camarines Sur. Good morning dyan, So, nagpapirma ko na dyan, nagkahilingan kami. Salamat sa mga empleyado dyan. And of course, tinawon pati kami nin sampol. Kasod mo, dinarakuman digdi sa studio. So, matcharon. Ako naghahanap kamo nin malutong, nagkikirikisik na chicharon. Rekomendado mi ang matcharon. Owned and managed by Mr. Armando Mendez ng Bulwang Bao, Camarines Sur. Kadakol na po kayan, nagbabakal, di serye, igwa ng mga nagtitinda kayan. Kaya, good morning, salamat. Pabutan ko muna din na good morning man and kabos na mga naka-Facebook live ganyan. Oy, ansa ko yung tugang sinati na Baro Verde Floor 3 dyan sa Maribeles, Bataan. Medyo malumluman panahon may digdi, nagpaparawran-uran man digdi. Si Cares Tipadilla. Partner, kumusta dyan sa Tagig? Nag-iirungog siya. Nag-iirungog ngaya ako sa Tagig, Metro Manila. And sa kuyang inaanak si Emma Jessa Briseño Iglesia, dyan po San Nicolas, Iriga City. Pamangkin ni punong barangay Pading Albin o kaya Lucena, And of course, si Mate Erneda Soria Bernales Praxedes, good morning. Si Mate Cynthia M. Reyes, good morning everyone. Stay safe. Regards to my relatives and friends. Sa Iriga City, si Cynthia Moranya Reyes. Thank you so much sa gabos na mga nag-aantabay. Digdi po sa laugkan sa tuyang programa. And si Jobet Ibo Cortez, dyan sa J5, good morning. Tibad ma-encode na, Sir Jobet. Kay Pontang Kuya Namaray mahilig. And gwapa kita nin mga babation mga tugang sa lugpukan sa tuyang programa ngunyan. Si Ma'am Betsy Dabar dyan sa Hong Kong. Ayan, permis siyang nag-antabay digdi sa RPN DCKI. Ma'am Betsy, good morning. Thank you very much. Belated happy birthday sa imo. Matagal na, Tingon niya lang ako nakapagbati sa imo. Salamat.
Kasod mga tugang sa kasagsagan kan na zona. Nako, oni na. Captured at separate location in Batasang Pambansa. Duwang individual engaged in vandalism. O, ni mga hoben pa ini, oh. Yan. Nagpapara pintura ka mo, nagsusurat dyan sa property kan gobyerno. Mga hoben pa pati ini, nakapulaman pati. Baka sabihon, suportadores ni Bongbong, oh. Anti-vandalism yan na ginigibo mo, otoy. Anong pinagsusurat kay ni? Sige daw. Ano yan? Vito Edka BFA MDT. Ayan, oh. Nagkatubang ka pa sa camera. Gwapong-gwapo. Mga estudyante ni, oh. Yun. May kaso ka mong anti-vandalism. Sige. Tamay kaso ka mo kayan. Ini man sa digdi sa babae man na nagsusurat. Tunay na reforma sa lupa. PSP. Yan. Nako, talagang kuya na maray ini, oh. Mga hoben pa mga tuga. Pero bako man sa may freedom of ni man Marcos nga tuta pasismo. Ay nako. Babae nagsusurat, mga hoben pa, mga estudyante, aram ko mga estudyante ni. Pero dai kata tuta nga kan kano tapos dai kat ang pangarap man kay ni mag-abroad, magpasiring duman sa Amerika. Ay nako talaga kamo. Oo. Okay lang yan dahil ligwa kaya kitang lay na freedom of expression, freedom of speech. Dahil sa freedom, nagpapara ate kamo dyan sa kalsada. May vandalism na baga. Anti-vandalism. Nako. Ini mga tugang kasagsagan ka na ginibong ko yan. Kan ginibong na kan presidente. Ini pagirumdum sa mga nagpapara surat, nagpapara. So kuyan baga anong apod kayo tabi Chief Abilin doon. So spray na pinagsusurat. Yan ang ginagamit ninda. Reminder sa Indo na ang mga local government units nagpapasunod nin cleanliness or kaya order lines sa public spaces. Alagad ka mo, nagpaparpanlastar man ka mo. Ay mga hoben pa. Maray pa mag-rescue ka mo, okay lang. Tama man ko tanat, freedom of expression. Di pinababayaan lang ka mo, pero may batas na bagangon. Ay, nako po. Hobin pa, sige, ato bang nonoy, ato bang, may itsura, maputi, pero nakapula. Baka sabihin nga, pro Marcos. Tanganing, pero pingigo siyang daradarang pang-spray, ikakag na duman sa bulsa sa likod, nakashort sa napati. Ay, nako, mga estudyante talaga, mga estudyante. Anyway, sabi na nga ni, freedom of expression man ang ginigibo ninda mga tugang. Pero dapat ko di na magparapansurat dyan. Ipaabot na lang nindo kay President Marcos. Nagiramdaman ka doon si President Duterte ka na primerong zona. Pagluwas niya, inatubang sa mga nagrarally. Maman bagang naginibo, nagdangog naman sa rally kan mga progresibong grupo. Nagatubang pati si Duterte ka ito sa stage. So inatubang, ano nga ang gusto nindo? Ipaabot nindo ang gusto nindo. Mga tamimi iman. Pero so iba nagsabi man na gusto mong iarog kayo. Okay lang yan, President Marcos kaya di nagatubang sa mga kuya. Sa mga nagrarally. Oras mga tugang niya, niguan na kita bali 7 minutes, makalipas na oras na alas 10 nin pag-aga. Mabelta po ang Bicol Connection Program pagkatapos kan mga pagirumdum. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog gan kabilya, angled bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakadakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay, pakiramdam po naman sa mga minor de edad na bawal pong magmaneho. Ini po pusog ng pinagbabawal ang pagmamaneho kan mga minor de edad, mga magurang pwedeng kasuhan o makarsel. Nako. Ayan, ha. Baka ngunyan lang po nindo yan na isihan. Ini po ang Republic Act 4136 o kaya PD 603. Na may magkakanigong kapadusahan ng mga magurang asin guardians na mapapatunayan na nagpabaya sa saindang mga aki. Ay, nako. Kadakol na po kaya ngunyan in mga nadidiscrush yung minor de edad, ano? Kana ko yan palan, kan na Domingo mga tugang, sunasabatan kong
Inagayan ko aksidente dyan sa may Pecuaria mga tugang. Kuyan po na ato taga Barangay La Medalla and San Vicente dyan sa Banwaan Canba. Kaya si-search ko nga ni mga tugang grabe so aksidente nangyari banggaan duwang motor duman sa may party kang Portico or Pecuaria. Ibasang agnangan going pili ka. Pakalampas lang ng tulay Sir Inutan. Kaya ingat po kamo mga minor de edad ha, mga magurang ha, dangugon po nindo ini. Tayo pinagbabawal na po ang pagmamaneho ha, na ang mga magurang pwedeng kasuhan na sinpo makarsel. O dipisil po yan kung kamo po mapatunayan na arog kayan ha. Importante po yan na maisihan po nindo. Sa pagmumotor man, igwa kita din mga tips man po dyan mga tugang. Take a safety course. Mag-check ang weather before heading out. Magkaagnin motorcycle gear. Asin hilingonan sa indong mga motorsiklo. Bago nindo gamiton. Ang importante, magsunod po kamo sa traffic rules. Maggamit ka muna ng signal and drive and speed limit. At tangani pong iwas disgrasya. Be observant and watch for road hazard. Stay in safe distance. Carry a first aid kit. Dapat nga ni sa pagmumotor o ano man na bihikulan sa indong pinagmamaneho, dahil po kamo pakasuksok duman sa pigsusundan nindo sa inutan. Dapat ang distansya kayan, sarong distansya manin sarong bihikulo. Ano iba patingon yan, naros bumper to bumper na mga tugang tapos biglang nagpreno, biglang nakabunggo duman sa bumper kan pinagsusundan niya. Kaya likay lang po ini po ang napagirundom niya to duman sa mga minor de edad. Kakaring makaiwas po kita sa mga aksidente mantang kamo po nagda-drive po mga tugang. Yan po ang napagirumdum kan RPN DCKI kan programang Bicol Connection. Giraray po mga magurang ha. Kamo po ang pwedeng hagupon kan Republic Act 4136 o ining Presidential Decree 603 na may magkakanigong kapadusahan duman po sa mga magurang o guardians na mapapatunayan na nagpabaya sa indang mga aki na nagda-drive na mayong lisensya. Minor de edad, pirang edad po yan. Abot yan 17 anyos, minor de edad. Tapag 18, bako ka ng minor de edad. Pero dapat nga bago magsangkay sa motor, okay lang kung kamo mag-practice diyan kamo sa eskwelahan kung may oval o di mag-practice kamo diyan, pero nung ka kamong magpadalagan sa main national highway, dapat ini maging kuyan man, maigpit man sa tuyang mga otoridad pati sa mamaneho, kung igwa ka mo ng checkpoint, hilingon po nindo kung nagmamaneho, dawa may helmet, kung ano yan, minor de edad o may driver's license. Takon mayo ay talagang pwedeng hagupon mga tugang kan ipinagbabawal na ini. Importante po yan Sa iba pa mga impormasyon niya ito mga tugangon yan na pagkagarig di po sa laukan sa tuyang programa. May mga ginigibo man ngunyan an mga miyembros kan PNP, lalo na po sa mga nagpapasaway sa saindang lugar. Kaya minsan nagkakaigwasindanin Oplan ko yan. Oplan Bicol Shield. Lalo dyan sa Banwaan Canbaaw, gapo dyan ginigibo. Along the Maharlika Highway, dyan po sa Banwaan Canbaaw mga tugang. Oplan Shield, lalo na itong harani po dyan sa may party kang gasoline station. Kan Sarong Aldao, nalabusan ko.
Kita di ba kita nakakatakot kung may mga checkpoint na ginigibot, kita man obligasyon tama na pagilid na kita. Kana ko nga ni hali mauli na kami hali sa Goa. Duman pa sana sa Laugcan ko yan. Adig din na sa may parte kang Tigaon, may checkpoint. Pagka kita nagpagilid naman, inapot ko so pulis nagbabantay, di man kita pinara. Pagilid ako, ano niya ko sir, checkpoint. Ayaw ngaya sir, pinailing lang so lisensya, tapos sige na po ngayon sir, para di maabala. Arog lang kayan. Pero kung makikipagtusayan ka pa, kung mayo ka din lisensya, pakiulayan na sana. Pakiulayan na sana. Basta importante, maggalikay lang mga tugang. Kadipisil po pag day naglilikay na atang mayo ka ng aning lisensya, day ka pa naglilikay, makikipagtusayan ka pa sa mga otoridad pag may checkpoint mga tuga. Bicol Connection Report. Nasa linya mangunyan sa oras na 20 minutes mga tugang makalipas na 10 o'clock. Nasa linya si Karondang Philip Barazena. Karondang Philip, good morning. Macho amigo. Tabi Karondang June, good morning sa mga patangtabay niya to. Sabi ni Irap Kandring Kunada, Machete. Anong klaseng machete yan? Ako daan na Machete Kandring Kunada, pambihira niya. Ang machete ko yan. Parang salak ang lalaki babae kaya machete. Pero kung lalaki sana macho. Bako. Bako pala na machete. Gusto mo man apulon kang machete? Abo? Abo. Garo ka na si Cesar Montaño, so pelikula niyang machete. Pero pigahawig ako ni Irap Kandring Kunada. Kisay? Ki Cesar Montaño. Gwapo ka man kaya Baka magtubudan mga tugang niya itong. Mayo man raw something. Mayo man. Very good. Mayo. Sige. Ngunyan sa dugang kong informasyon, sa problema kan mga paratukdo, pampublikong eskwelahan, digdi sa siyudad kan Iriga, pagkod ngunyan, tagabot na naitataw, duman sa PBB, o ining performance-based bonus para sa mga paratukdo. Performance? Samantalang, so, yan sa National Capital Region, aloy ng naubos. So, PBB. Nakakaulang subot digdi, nasa anong na teacher, anda sasubmit ka na report dapit sa PBB, sa Ciudad San Iriga. Ayun lang. Kay po naman talagang mag-submit na nin report ang mga teachers, tanganing dawa sa rosa na dyan, kung dahil kompleto, dahil man po yan malarga ang pagproseso kan mga papeles na yan, tabi, Karondang Philip. Sa kabako sa naligdi sa Ciudad Can Iriga, digdi palan mismo sa reyon kan Bicol, nasa 196 na mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan, anday nakakasubmit kay itong reports o itong RTMS na pinagsasabi. O di, ang problema pala, duman sa mga teachers na dahil nakakagibon report. Oo. O di, bako man sigurong kasalanan kan DepEd kan na Bicol, si Director Sadsad. May kasalan kay ni si Regional Director Gilbert Sadsad. Siyempre, nauulang ang pagtaluwas kan pundo dahil sa mga teachers na ini na dahil nagsasubmit. Ayun, kuyan. So, mga PSDS na yan, sabihan na sa inyo mga nasasakupan, oy, submit na kamo, dahil na kamo magparamarites, mag-give na kamo nin report, tanganing ikasubmit na yan, makareceive na kamo. Bako? Oo, itapod ka na superintendent, regional director. Ano ang problema nindo? Kada ka mo nakakasubmit ka na RPMS na requirements para sa pag-receive nindo kan performance-based bonus. Ay, kung ako kayan kay Director Sadsad, ang apudan kang principal sa kada eskwelahan. Sige, pag day ka muna may timeline kitang gigibuhon. Kung day ka makasubmit sa araw kayning petsa, day na ko makaka-receive kayan uri na kamo. Bako?
Sa suya nga na ibang mga pagdiribang teachers, at nga yata dayan na kunya na tawanin na panahon, kumbaga dapat nga tawanin yan yung talaan. Correct. Kan superintendent, kan regional director, ipaapod, nadadamay ngayon na kagabsan ka na mga paratukdo, digdi sa riyon kan Bicol na tatawan ka na performance-based bonus. Sige ta, ako pag nagduman ako sa division office, madali man na makaulay si SDS, School Division Superintendent sa Mantela. Pero daw ta, may mga mahapot daw kita duman kung kumusta na ang mga performance-based bonus kan mga teacher. Ano yan, kumpleto na sa mga requirements? Ta nagrereklamo o maaraman tayan tabi karundang Philip. Oo, garuan pinakadakulan na probinsya kan Camarines Sur. Sige. Ta mayapot niya to yan. Ta sa by next week maduman kita sa division na naman ano. Tawa si Mr. Peter Pilonyo, pwede niya to yan na makaulay o kaya si Ma'am Ninya diyan sa division office sa kanya at least ma-monitor niya to ini. Tabaka talaga igwapanin kaluyahan ng mga ibang teachers na day pa nakakigibo kan sa mga requirements. Ang sabi pati ka na mga teachers, pinapadaba kay nga ni Presidente Bongbong Marcos ang mga paraoma. Ay day man nga ni sinda kanyan. Salaman niyan. Alangan man na sindasan ang pagpadabaon sa paraoma ay padabaon pa paano kita magkakakan. Sa sigalat nila sa 20 pesos na kada kilo kan bagas. Ay day nanguna nga ni paghalaton yan. Tapos inimang niyang Vice President si Sara Duterte. Pero may mayo man pasaran sa mga paratukdo. Ay ganon. Ay di sindanan maging Vice President. Ako daw, nagkukontraman ako sa mga arog kayan. Kung naisipon nga ginigibo na kan gobyerno gabos na pagi na mapakarayan na education na system niya to. Alagad, dawa pa paano, kaya nga siguro hindi pa nakakagibo ng report. Ada itatong maggibo. Baka pinapadanay sa naman ng damag para marites sa naman dyan. Kadakulin oras ay mamarites. So, requirements na importante na nagigibo. Ako na obserbado ko yan tabi, karundang Philip. Baka. Sabi nga ni Gatong nakaulay kong teacher, na padiyong ko, di ba ganyan, mga palo-palo mga teacher. Sinabi na? Igwa talaga dyan. Mga daw nagsasubmit na yung reports, mga palo-palo. Ayun talaga, dahil talaga hindi aram. Baka may puting kabayo sa naman yan na nakalaog dyan. Bako. Kaya tapos ang babasolon. So, SDS, babasolon, si Regional Director, na sinda naghahalat. May kanya-kanya sindang mga assignments, may mga empleyado man yan na nagmo-monitor sa mga arog kayan. Kunyanan lang na principal, supervisor, ano to yan higpit mag-submit na kamo kamuan nakakaulang. Correct. Ang ibang aning teacher. Dahil ma-release ang PBB. Yan, ang ibang aning teacher nagninegosyo, may atang kantin, sinda pang nagmamangno, nagluluto, teacher na yan. O napapabayaan na sa pagtukdo sa mga aki. Ay nako, ako kadakol kong naobserbaran pag-abot dyan sa mga iba man na teacher. Bagay man niya to kinakalaban sa mga teachers, kundi igwa man talagang pag-iribang sa 10 itlog, igwanin sarong bugok na itlog. Pambira. Tapos itong mga itinaw mo na bagas, kan gobyerno para sa mga paratokdong tig-karabangang sako, dako sa naman mga teachers ang natawan. Sabi kan ibang teachers, mo mangyadi. Si badatig pabarakal ta maluyang klase si bagas. Ay ganon. Kaya nagkontrata man kayan. Dapat kaso nakakontrata. So ipinagtaong bagas medyo maluyang klase. Mga may parong kaya sa kalaon. Yung nga yan Irakman kan mga teachers kung nakakaresibinin ata ng pagal-pagal na sinda tapos pagabot sa harong, masap na panin ko yan, may parong. Kung mayong maray na panira, pwedeng magburok-burok ang tulak. Di magbakal ka nin panirang ayam na pinagtitinda sa gilid. Adobo, kalderita. Ang katapat yan, purog. Pambira, ikaman daw. Oy, pero sa totoo lang,
Igwa kaya mga obserbasyon ngunyan sa mga eskwelahan. Igwa nga yung may teacher nga ni, minsan day naglalaog, paano yan? Day bihirang maglaog, ano yan? May oras na naman siya sa paglalaog, pero ang sweldo, kumpleto. Yun man yan sa mga pabutaw-butaw na teacher. Yun na nga ang sabi ko, pambihira. Kadakol ganyan yung mga fresh graduate, nakapasar na, may lisensya na, sulet, nakapasar na sa, igwa na ko yan, pero araw mo kung ano, nagpaparahalat nin items. Itong mga, sabi nga ni Ken, LPT. Correct. Licensed professional teachers. So, di ba? Kundi nagpaparahalat nin items, nagraranking pa. Yan ang problema sa ranking. Madali sa naman yan So mga pabutaw-butaw yan na teacher na dahil naglalaog, nagpaparasweldo sana. Halion tulos yan. Kaagan tulos din bago. Ang problema man, ang mga bag-ungon yan, sabi kan ibang mga datihan ng teachers, abang dudunong nga sobrang dunong, mga dahil man nga nagigiribo. Gwa nga ning dahil nagigibo nin lesson plan. Grabe na yan, dudunong. Ay na nga, nagigiribo lugod. Yung nga ni, nagraray ng pampapaltukan ano. Ay, inda daw. At sobrang doon, mga hugako na. Tapos garo, binabasol pa, nagluluyaan sistema kan edukasyon sa Pilipinas. Kawasa, nagdidepende man yan, duman sa mga nagtutukdo. Kaya mas maray siguro pa yan, haliunaan na public, gibo na sa nagabos private, sa private, maurag magtukdo. Na-istriktuhan baga sa private, bako? Di ba? Kaya nagdidepende na sa naman sa sarong leader sa eskwelahan. Kaya yan mamaluya, tadaing kayo inaasikaso, iniisip sa naman, bastang magtukdo, igwa kita ganyan, masweldo na naman. Pero ang private, hababaan sweldo, na istriktuhan kan mga principal sa private school. Nakigos magtukdo. Mahurag baga. Kaya angon yan, bottom line kayan, si mga aki kan teacher, so ibang teacher na may aki, pigpapa-eskwela sa private school. Alagan lang. Yakwasa, asid na tubod na sa public school, maloy ang tukdonin da. Dahil lang kita ikang... Ano kaarong kaya? Dahil lang kita ikangkot kan ibang teacher, bakuman po gabos ma'am, sir, ikaw lamang po, medyo nararaot sa indong organisasyon dahil may mga bulok talagang itlog na dapat niya na, ribaya na, naputol si kasamang Philip, nanggot garusa ko. Nanggot si kasamang Philip sa report. Arat yan, babalik na bil tayo si karon ng Philip. Yun talaga mga tugang, sa totoo lang, dahi pa nakakagibo kan sa indang mga obligasyon. Lalo na po ining pigpapara reklamo nindang dahi pa sinda nakaka-receive ka na performance-based bonus. Kawasa ta pinaghahalat sa naman. Pinaghahalat sa naman ang report kan mga maestra na isasubmit sa principal. As in, isasubmit duman sa division office. Tanganing pakaray na kuntanan ang mga papeles na yan, ang mga requirements na yan, makumpleto na, tanganing tadaiman po yan nadadaranin pirang aldaw sana si kwarta, yao na, marireceive na po nindo sa performance-based bonus. Kadahol kitang naobserbaran kayan mga tugang, kita po naka-angklangon yan sa public school dahil sa may obligasyon po kita. Kadahol kitang naobserbaran dyan. Kadakol kitang naobserbaran mga tugang. Pati nga ni sa sistema kan mga nagtutukdo, dahil niya to maaraman. Balikan niya to si Karondang Philip. Karondang Philip, yaon ka pa dyan. Karondang Philip. Karondang Philip. Baka ang signal ni Karondang Philip medyo may problema. Okay. Naka-online ka tabi, Karondang Philip. Anytime, magtaram ka lang. Naka-online ka. Kaya yan po mga tugang ang regional office, si Regional Director Gilbert Sadsad, siya po ang Regional Director mga tugang. Karondang Philip, naputol ka na naman, naka-online ka lang.
siyempre, may mga empleyado yan, may kanya-kanyang assignment po yan. O si sayan makuha kay itong mga requirements sa mga kada eskulahan. Limbawa, ining performance-based bonus. O baka kumpleto na sinda, asikasuho na yan. Tanganing may submit na gabos, matawa na po yan in budget. Ngunyan, ang problema nga ni, tayo nga ning mga teacher nagsasabi na kaya nga yan, dahil pa natatawan kan karo kaning performance-based bonus na ini mga tugang. Ano pa man ang mga pinaghahalat na benepisyo, kawasa tamayo nin report. Dahil pa natatapos o report. Kaya siguro may problema man sa mga principal. Dahil man po niya ito ginagabos, dahil man po kamo maanggot, na dahil po nindo na i-istriktuhanan sa indo mga nasasakupan, na kung igwanin mga dapat na kumplito na mga papeles, kumplitohon tulos yan, tanganing ikasubmit na po yan, matawa na po yan in budget, tanganing dahil na po yan magparahaloy. Pati nga ni mga maestro nagsasabi, mga ani ba kaya nga yan, mga palupaguman. Sinda-sinda, aram po ninda yan. na example lang niya to. So, ibang ng teacher sa public school, nagpapa-eskwela sa private school, dahil sa educational, dahil sa sistema kan, kuyan, maluya nga yan, ka nga public school. Taano nga nita maluya? Kamaan nakakaaram ka yan? Siguro, mas pakarayon ang pagtuklo, pakarayon ang sistema. Taan private school nga ningon yan, hilingan na po nindo. Mahal ang tuition. Pero, na-istriktuan kan principal, kan mga teacher na mapakarayan pagtukdo, hilingan na po. Kaya sinasabing, mataas ngayaan ko yan. Ang pagtukdo ngay sa private school. Kuwasa ta, na-istriktuan. Sa public school, anibaman nga ni, nagtitinda sa kantin, nag-restoryahan, pababayaan so mga aki nagkukopya sa na duman sa blackboard. Di ba? Ay nako. At yan, mabilta kami matugang sa iba pang impormasyon pagkatapos sa nakan mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing base ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakita
Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UNS, and general academic strength. They also offer technical, vocational and livelihood, information and communications technology, ICT with specialization in computer system servicing, home economics with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balata, meron ding Mother Teresa Colegio de Balata, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolegio.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be mathematicians. Be champions. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras.
17 minutes mga dugang before 11 o'clock nin pagkaudto. Good morning, sabi ni Judy Azur dyan po sa La Purisima. Paki-announcement po da kuryente sa di La Purisima na buwas Zone 6 Falcon Street. Salamat po. Sugab ipa po. Abunantaan ko yan ang maintenance department kan Kasureco 3 dyan daw sa La Purisima na buwa Zone 6 Falcon Street. Kasubanggi pa, mayo po nin kuryente until now. Kaya tibad matawan niya to nin attention po ang kan Kasureco 3. Maray na po yan, at least may nagtatabang po sa tuyang mga members consumers na kung mayo nin kuryente, nagpapaabot po sa Indo. Dahil lang po kamo maanggot kung kamo po pinapabutan ni naro kaning impormasyon. May obligasyon po kita sa tuyang mga members consumers, tanganing ang pagbayad maninda on time. Good morning sa mga taga dyan sa Kasureco 3. Dyan po da sa Zone 6 kan La Purisima Nabua Camarines Sur sa Falcon Street. Kasubanggi pa, mayo po nin kuryente. Ini po ana pangapudan kan saro sa mga members consumers nindo. Digdi sa RPN na DCKI. Okay, salamat sa mga nag-aantabay dyan sa Taguig City. Good morning po sa Indogabos. Madali na naman po kita mga tugang paaram. Oy, ko yan, MDRRMC. Oy, si Celeste Doruin dyan sa Hong Kong, nag-aantabay man. Thank you very much. Si RS Raquel Racel, Silos or Solis, good morning. Nasabi po, Super Typhoon Egay Advisory number 4. Ini po, halinis ako yan sa MDRRMC dyan po sa Banwan, Canbao. Uy, good morning kay Vincent Paz at pamayukan MDRRMC. Kumusta ka mo dyan? Laging super typhoon na po mga tugang si Egay, nako. Ingat-ingat na lang po kita ha. Ang coordinates kayo ni mga tugang Central Philippine Sea, coordinate 17.3 degrees north, 124.9 degrees east mga tugang. Grabe ha. Maximum sustained wind 240 kph near the center, gustiness 295 kph. Naku, nagtaas talaga karundang Chief Engineer Lindon. Kaya pala ginibo ng ganyan super typhoon kan pag-asa po mga tugang. Pati si Mike Padua ay kung na rin daw mapudan niya to si Mike Padua maray maning wag nakakaulayin yan. Sabi ni Mike Padua, Super Typhoon Egay, Advisory number 4, issue kasubagong 8 o'clock. Ini po mga tugang become the second super typhoon of the 2023 season while moving northwestward over the Philippine Sea for the past 6 hours. Ang western outer rain band po kini padagos na nagpapatanid across the Cagayan and now endangered northern Luzon, particularly Cagayan, Batanes, Babuyan Group and Ilocos Norte mga tugang. Sabi Ingat-ingat na lang po mga kabayan ha, dyan po sa northern Luzon. Mga kababayan niya to dyan, ingat-ingat na lang po kamo dipisil po, super typhoon na po. Ini si Egay mga tugang. Grabe 270 kilometers east of Palanan, Isabela. Distance 2 to 320 kilometers east southeast of Santa Ana, Cagayan. And distance 3, 510 kilometers northeast of Metro Manila. And maximum sustained wind 1 minute average 240 kilometers per hour near the center. Gustiness 295 kph mga tugang. And past movements northwest at 13 kph. Medyo regas-regas nindit. Kusubago 10. Ngunyan 13 kph toward northern Cagayan, Babuyan, Batanes area mga tugang. Potential Philippine landfall areas over Babuyan Group of Island on Wednesday morning tomorrow, July 26 between 2 to 8 a.m. with very high strike probability of 90% mga tugang.
What Philippine areas will be directly affected? Heavy to extreme rainfall. 50 millimeters to 100 millimeters expected for 24 hours. Cagayan Valley beginning today until Wednesday, tomorrow or Thursday, July 26 to 27. Ini dinudubli niya ito mga tugang potential storm surge, coastal flooding areas plus inland lakes, coastal and beachfront areas of northern Luzon including Batanes and Babuyan Island Group mga tugang. Plus waves of 2 to more than 3 meters in height are expected in storm surge prone area. Ayan. Kaya bisitahon po nindo kung nagwapo ka mo ng internet po diyan, bisitahon nindo ang Pag-asa Storm Surge update for more details po mga tugang. Grabe ay. Super typhoon na. Ini po ang pangduang super typhoon digdi sa nasyon kan Pilipinas. Kaya mahiwasan pati kita. Abot yan sa Eastern Samar mga tugang. Inaabot po kan makulimlim pagparauran-uran. Digdi po sa Luzon. 11 minutes before 11 o'clock nin pagkaaga. Salamat na maray si Sir Jobet Ibo Cortez, sir. Kumusta ka mo dyan? And sa mga viewers niya to, dakulan mga viewers, mata lang ang nakahiling. Mayo po nin pangaran. Anyway. Sa iba pa niya to mga informasyon mga tugangon yan na pagka si Ma'am Esther Gunowo Nampungan, sabi niya, good morning po sir, good morning Manay Esther Gunowo Nampungan. Happy listening po. And si Alicia Neira and si Annalisa B. Fruel, good morning, happy listening. Yan. Mga nakaantabay digdi sa lawag na sa tuyang programa. Sabi ni Renato Reyes kan bayan. Issue nga kan human rights, ICC, taas sahod nga sa suna. Ay nako. Ay talagang ganun. Sa ibang mga informasyon niya to mga tugangon yan na pagkaaga. Oy, nako na naman. Oil price hike. Maarangkada na naman mga tugang pagkatapos kang sonakan presidente. O baka sa aga naman po ini. O unyo na Martes? July 25? Oil price hike, nako. Sino daw? Sa bagyan pagtataas mga tugang kang ang pagtataas kang crudo. Bako sa naman digdi sa Pilipinas. Pang international market po mga tugang. Sabi nga matapos nga ni State of the Nation Address kan Presidente, mapasunod nga niya na Martes nin panibagong paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. Kasubago ang Chevron, Flying B, Petron, Filipino Shell, Sea Oil, nagabot sa 1.35 kada litro na pinagtaas kan presyo kan gasolina. Nako, so 62 or 61, magiging 62, mga 63 na. Mantang 0.45 man sa taas presyo kan diesel, sa kerosene 35 centavos ang itataas man mga tugang. Ayan, nagtaas naman ko niya na aldaw. Ining presyo kan gasolina. Dahil pa kita nakapa gasolina, Engineer Abilin doon, ta ko yan. Mayo pang gasolina. Ay, nako talaga, oo. Taas ng taas. Ang mga presyo kan Barakalon, sabi ni PBBM, ibababa. Paano mamatayan ka na sa tuyang mga kuyan, mga ordinaryong namamanwa.
Ganda ng programa mo, John, lalo na yung pagbanat mo sa mga ayaw maniwala. Grabe naman si Caresti Padilla, no? Kundi may kanya-kanyang opinion kaya, may kanya-kanyang opinion sa mga issue, mga tugang. Caresti, may mga kanya-kanyang opinion kaya ang mga kababayan niya to. Kaya, sa opinion niya, perming negatibo sa gobyerno, igalang niya to yan. Mayaman kitang magiginibo. Makulog basagan sa tuyang pa yung pagparabibinsero na magtubod. Abong magtubod, pabaya yan. Igalang tasinda. So mga nagtutubod man, dahil ka mo maanggot sa mga nagtutubod sa gobyerno. Kasi iyan man ang sindang opinion na mamatian ninda, so positibong bagay. May kanya-kanya na lang kitang opinion, Ano ba kaya, ika ngaya permi kang pabor sa gobyerno, dahil ka ngaya nagkokontra, siyempre opinion niya man yan, igalang ta. Sabi ko nga maggaralangan na sana kita sa kanya-kanya niyatong opinyon. Tanganing mayong ribok. Akong pigparabibenseron manindo so uyon sa gobyerno na magnegatibo, ay sala naman yan. Kamu nga ni, dahil nabibinser na mag-uyon man sa gobyerno. Ano ba yan? Kaya tama po yan. Caresti, ganda ng programa mo, lalo na yung pagbanat mo sa mga ayaw maniwala. Hindi naman ako laging gano'n na dahil hindi naniniwala, babanatan natin. Hindi naman sa gano'n. Ito lang na mga hoben na kontra sa gobyerno, nagpapara panpintura sa mga public places. So may vandalism baga yan. Mga hoben pa. Mas maray pang mag-adal po kamong maray. Adalan po nindong maray. Tanganing pag-abot ka na oras, malay nindo. Kamu naman po ang maging opisyal kan gobyerno. Dahil na magpara kung anong gibonin dong nakakaraot sa tuyang mga kababayan. At mga local government ngayon, sigan ingoan na mapakaray, mapalinig ang kalsada, pagabot kan oras, pipinturahan po nindo. Diyan na po kaya nagluluwas. So freedom of expression, freedom of express, freedom, kadakol freedom kita digdi sa Pilipinas. Freedom na mga liwa, freedom na magdawa may agum na. May mga freedom. Ay, nako talaga mga tuga. Ako po mapaaram na ha. Thank you very much sa oras na sa indong antabay po digdi sa pang Martes na edisyon kan sa tuyang programang Bicol Connection sa RPN DCKI. Nakaibalan niya sa paglilingkod bayan. Kan gobyerno. Uyilat ka, di patapos. Si Karondang Philip Baracena, Karondang Tiglenda Capalos Biares. Ay, si Tio de Azor daw. Hanap manin mga bareta. Sa pangaran matugang ni Chief Engineer Rabi Lindon Toralio sa main control, daman sa transmitter side si JB Guanson, and of course sa information si Ricky Sagayap, si Ma'am Kylie Gasyon sa moing admin. Mga tugang sa pangaran kan News Center kan RPN DCKI, inipan sa indong amigos sa radyo Bicol Connection. Ako po si JB June Verde Flor sa programang Bicol Connection pang Martes na edisyon. Mga tugang, salamat, bye-bye, God bless, ingat-ingat lang po ha. Relevanting informasyon.